Karbi adet do nangji pura Semson Sing Ingti lapen ari sangho atum kabor-i pen apot Karbi Anglong a-district kepalongji aphan chepadukkrup si alanglitum Karbi Anglong a-district nangpalong pilo. Lapen apot itum Karbi adet pu itum bini dak chipulonglo. India adet angkang pithepik seta Karbi adet pu ke nahok ta avelo. Itum dak Karbi Anglong a-district an lo. Bonseta pini labangso adet ilitum alongri raikom thekthedetlo. National Political Party Congress lapen non BJP kachari atum. Ihin abangke Nagaland akedai, ihin abangke Meghalaya akedai, ihin abangke Nagaon akedai, ihin abangke Golaghat akedai. Ahoi, anta chelang thekthedetlo. Nangkepetloklo. La-an ta kepangbolo. La chot ta kalilang. Karbi Anglong arat thurdun pak pen 1986 aningkan ASDC a-movement along cherapdunlo, ASDC a-party aphan. Halabangso ASDC akeja atum along kacherapdun pen apot 1995 1st April MOU sign longlo. Labangso MOU ke-sign-ji abangke halaso ahut ke hemprek si kehanglo seta hemprek abang dengdedet pen apot MOU si sign longlo. To, MOU along jakong kedo-an seta Inglong aso aphan lapen Karbi akhei aphansi labangso ajakong abangke pi pajir chotpo lapen rondak chotpo pu pen apotsi labangso a-department thomkep angbong pen ta non abangke la do-an ajakong Congress ahut ta labangso ajakong abang use thekthedetlo. Lapen non BJP atum ta labangso 30 department along a-development do-an abangke ilitum theklonglo, contract do-an seta keche kebe akhei aphansi pilaplo. Itum Karbi lapen Inglong aso Dimasa ta longde, Garo, Kuki, Naga, Rengma atum ta longdedetlo. Lapen hala sakuri ta chukchon athaklo, la department thomkep along keklang asakuri do-an seta keche angtan pen kevang Karbi Anglong arlo nangkedo nangkachongvir atum aphansi sakuri ta pi-etlo. La-an chot ta kalilang. UPDS along Karbi arat atum sang kipidun ta la ta kacherapdunlo. Areng keso ta kacherapdunlo puna. Apran ke kedam ta kacherapdunlo. UPDS ahut ta lapu-an Karbi akhei atum chepadukdunlo. UPDS atum aphan MoS sign lo. Labangso MoS ke-sign ta Karbi akhei aphan isi bak ale dumji mene, hemprek longledetlo pusi sign ke-sign detlo. Isi hini ladak kechokche dolo. Itum APHLC party pen pini arni ta jongdunbomlo. La kepakengji ke lake non Congress BJP atum klemklelo. Lake itum APHLC atumsi klempo. Pini labangso MoS atangka kuti kuti Karbi Anglong aphan dak tangka nangpalelo. Pini labangso atangka konatlo kethom nang? Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphansi pali dam-etlo percentage do-an ke. Hala contract kipi pen danglok ta angtan pen kevang a-Bihari, a-Bongali, ha Guwahati pen kevang a-contractor atum aphansi pilaplo. Pini labangso a-MoS atangka thivin thivan bo-et. Lasi National Political Party atum aphan itum kamunthi nangji, lapen ladak chokche pu kejong nangji abangke lahelo. Latum ke kachesong pen kevang atum kali latum ke. Ilitum rat atum kachesong avi aphi kapap kachepabu, epran emui kachepadam, arni arve pen kacharsi kachesong pini labangso kelong pen akhi labangso ajakong si nangpanohok do. Congress lapen National Political Party la BJP atum. Labang itum ning chipinai. Kedotang a-council pini ladak third grade, fourth grade asakuri an ta pi-un-e. Medical college along suri sose a-post ke. Pini ha angtan pen kevang a-district atum aphansi dak medical college along paplengse. Lason athak si dopiklo. Lapen ha kedamtang song purok atum aphan ta pachetoklo. Labangso accord ke pachetok. Songtro atum ta kemang ke Hemprek tahai po mene. Seta la ta Hemprek ke pipedet si MoS si pachetonglo. Pini labangso MoS along ke pachetonglo. Ruling non dak BJP akejapon CEM Tuliram Ronghang, MLA bangphli lapen Horen Sing Bey MP. Alanglitum ta kopi apot kechokche lo, Karbi akhei aphan ali kavidetji, akanohok dokokji, inglong aso aphan akanohok dokokji pu theklong kopi apot dak pakengdunde. Kopi apot lo kepakengdunde. Neli aphrang jong la thanlo. National political party atum inglong aso aphan la tribal atum aphan keber thip. Labangso atovar lo sikiri angthek abang tangdetlo. Longri kep abang ke halai ko alongsi pidetlo. Lahelo. La-an laso accord along anta avar sai kiri. Kopusi kepavirpo ma Karbi akhei aphan lapen la inglong aso atum aphan. Pini labangso non kechetok kepadu. Labangso MoS alongsi avar sai long. Lahelo. Lasi non itum APHLC pen. Kopi apotsi APHLC pen itum election thura hainangpo. Haihe pulote itum kedamtang Congress lapen non BJP atum keklem kechokche council along kepater kepaher aron pen nanglo kadokave. Pini labangso kapakengji, labangso kapangthirji abang akaprek a-political party atum klem un-e lapen klemkle si non itum APHLC cholo. Labangso kapachunji ke akaprek pen thangta jakong ave. Ilitum election thur pen haivek nangpo. MP atum haivek nangpo. MLA bangpi atum haivek nangpo. Council along bang kora throk ra ilitum haivek si ini thim nangpo. Laso lo pulote longle patta ta itum dak council semarji. Trading license kangthan dak council alongsi thanji. Hala voter ID kangthan dak council alongsi thanji. State Assembly along kali, Delhi Parliament along kali don atum. Dak council along. Tangte non kedobom BJP atum khei kechinghonpiklo itum ta. Karbi aphan chinghonpiklo. Dimasa, Garo, Kuki, Rengma atum aphan chinghonpiklo pu. Pini labangso angthek alangtum chepaklangtha. APHLC pen dak 24 plus kachesong bom ahut court case pilo. Paragraph 2 lapen sub paragraph 7. Nelitum ta signatories atum saidelo. Cheko jon throk council along keche kebe aso atum aphan voter list ingthan non pu. Pini kopi apot chiklo throk pen non ningkan throk nangkeplenglo klem ahedolo BJP atum. Khei aphan longri aphan kachinghon angthek chepaklang ho. Jongsi alangtum khei aphan kachinghon pute hala bangso chiklo throk kopi apotlo non pini ningkan throk padam juje. Lasi alangtum asap te un-e. National political party, Congress punon, BJP punon, CPIML punon, Aam Aadmi Party punon, un-e khei aphan keklemji. Athe latum aphan angsong pen kekok het do. Apotsi charteng un-e. Pini labangso amei along ongdung nangkachetongdun apot ning arongpiklo, lapen mo het jong BJP pen ongdung nangkachetongdun apot, nangkachetongdun ke lo nangkejondun, APHLC along puthot jakong nangkebatdun apot ning arongpik hanyanglo. Lasi alanglitum aphan neli ning kethe abang lahelo, kedamtang itum kadokave kaprek kaprek a-party aphan joklo tahai po, seta non kelang jilang abang ke non MP election ante bohelo, lasi non APHLC aphan pahai po, lapen anuttin tame songjampi lapen songjampo ason athak chematha pen labangso party aphan kelang jilang MP election kapahaiji aphan bor-iret po pu ning thelo, lapen kadokave aphan ta neli ning aklong pen akero pisi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.